Falando mentres o barquiño se move. Seguro que pagan pouco. Aí, Praza Roxa, Catedral. E aí temos a Estrela Roxa.